Nayanak ni Jesus iti ili Bethlehem, ijay Judea, idi agdama nga ari ni Herodes. Iti saan anabayag, kalpasan ti pannakayanak na. Adda mamasirib alalaki at agadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan tinaiyanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti Betwen na anagparang ijay daya, ket immay kami agdayaw ken kuana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo, kastamet itong galmaysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod, dagiti pangulwen apapadi, ken mamaestro ti linteg, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem, ijay Judea, insong batda, tadayto iti insurat ti propeta, si ka Bethlehem iti daga ti Huda, saan asika ti kanumwan kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sangaili at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti Betwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. Inkay sapulan ana imbag ti ubing, no masapulan nyo ipakaammo yon to kanyak, tapno innakmet agdaydayaw ken kuana. Pimmanaw da, ket idi addada iti dalan, nakita da manenday di Betwen anagparang iti daya. Kasta unay ti ragsak da ang nakakita iti Betwen. Indaldalan na ida agingga iti nagsardeng iti ngatwen ti ayan ti ubing. Simrek da iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da nagdayaw ken kuana. Kalpasan na, inruar da dagiti sagsagot da abalitok, insenso ken mira, ket inted da ken kuana. Idi agawid da iti ili da, sa bali adalan tinagnaan da, tababaen ti tagtaga-inep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken ni Herodes. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ti usual nga kablaaw tayo tatak Happy Three Kings. Happy Three Kings kada kayo amin Apo. Ngam ti os-osto nga awag na daytoy, ipipanya ko nada, na iparang ti Apo. Sa bali nga pagsao tayo, na iparangarang, imparang na. Imparang ti Apo ti kinasiasino na, babaan ti Betwen. Tadagiti talo nga ari, nga napannang sapsapol ken kuana kuna tayo ni Melchor ni Gaspar ken ni Baltasar babaan ti Betwen sinursurot da napaltiingan da nga suruten da iso da ibagbagak pala idi na minsan nga dayta bilen-bilen tayo naggagampor naglalaok datan ni naglalaok dayta nga senaryo nga datan ta Betwen datan ni Apo Jesus kulloong datan daw si ken Maria at dapay karnero ta mo paidtan. Nadamot pastoran, adamot talong agpaspasto, adamot dagiti agpaspastor, dadtapay deja talong arin. Kahaan dayta sinaryo ti pannakayanak ni Apo Jesus, dayta talong ari, napandan sinarak ni Apo Jesus ngem ijayen abalay. Haandan nga naggigyan maita manubulan datta pila kulloong pay ulaw. Kaawang emergency lang nga nagdagas da. Ngam daytoy mat araramidan tayo in kabil tayo maamin ditanhaan no kuna tayo nadenggan yung nga nalang diti maibasa nasarakan dan ti Betwen iti ngato ti balay haanen nga kulloong dagiti agpaspastor ti nakita da kulloong pay laeng ngam ni dagiti tallo nga ari balayen napandan iji balay kadda regalo da anya dagiti regalo da balitok insenso ken no da kay kumamot tata. Anya mo ti mayat nga regalo kumamot no da kayo mo ti maiyanak. Balitok pay nga ta. Awanan Nagita babae kasi sigurado nga make-up kit, extra nga kurimatmat, extra nga kiday kasi nga tanan regalo da kanya yun no. Namat dapoy maiyanak tatadtan. Kada diyan tinapananda iso day ta nagtultuladan tayo met ti gift regalo sagsagot iso nga agi exchange gift
Agra-raffle tayo. Umawat tayo ti regalo. Ganun at duma. Dahil ito'y regalo, haan nga makapagusto, imbes nga makapagusto, haan nga makapagusto. So, karon nga nagre-riri tayo dahil regalo. Uri da kam nga papadi mat. Kadamot lang kasla taga Salcedo nga padi. Iraman na jibungon, iskaste, pinagplete. So nga, da kami ka dati-dati di maordina na nga pading ka, ti worth na 1,000 kasya. Kada ko na nga padi, ka-orden na nga padi, kunana, jak to maki-exchange gift no next year, kunana, apaya, tinaawat na. Ito warwaras ni gobernador nga, set ti spaghetti, at the sauce na, so in regalo, jip, adamag kas jay mi amin, gidi ko, nagpunton na kaya ti maki-exchange gift, piman. Kori da kami mataka, madimot na, agregalo ka, anya ko ma-oven, air fryer, ti makaala ka, laka ito nga padi nga di pa'y makapanganan. Mula ti Serbina. Nayay, regregalo na tulad tayo. Nayay namayat ni regalo. Ngam kunada, never mind the gift. Just the giver, kunana dayjay. Bayamon dayjay gift. Tinapatag, no sinno dayjay nagregalo. Napatpatag ka no dayjay nagregalo. Ngam no daduma, dayjay regalo, ag-reflect, no sinno dayjay nangi, kunada, bayamon dayjay gift tinapatag, no sinno dayjay nangi regalo. Ngam kunata yumat, laeng nga isong bat, ag-reflect mo dayjay regalo, no sinno dayjay, katatao dayjay nangi regalo. So, nadaduma ka kabukbutang ti agregalo, taapaya, hamo mapagustuhan, nang ron na no ninong ka, taga Salcedon sa mo, dyan nang singir ti kumari na. Mare, di ka mo lamang ti Christmas day ti anak tan ni, 5 kailangan nga nang teda. Kuna na, aguray mari ka busy, jikas mong taon. Kuna, demanding pa mo dati nga, pagsapol na mo, dayjay anak nan piman. Dayjay regalo. Nagmayat nga pampanunutan na da regalo. Amuyo ka kapsat. Ado na kiti agkong ko na, nga, never mind the gift, just mind with the giver, kuna na dayjay. Ngam kunana ni Apo Jesus ti the best gift nga naawat tayo iti sa lubungan. The giver the gift is the giver himself kunana. Isuna tinangted, isuna matlaengen ti kapapatgan nga sagot. Jay bagina ti inyag na nga kadakkelan a sagot. The gift in the giver is the same. Isuna, di yan ang tad, di regalo, kindi yan ang itad isuna sa dayta, ngamin, imagine nyo kunana, pinanawan na ti langit, imay, insagot na ti biyag na kada tayo, insuot na ti katatao tayo. Iso nga nagpintas nga pampanunutan, the best gift ever nga naawat tayo, isuna, kalpasan nga naiyanak tayo. Tanakalumluman ti basol ngam gapukan niya na naitanok tayo. Iso nga the gift in the giver the same. Iso ti katatanukan nga gift nga naawat tayo. Iso ti nang balbaliw ti lubong pinagranyag na ti lubong iso nga rod nga adda istar na taapaya imparangarang na iti sa nga lubungan laod daya abagatan amyanan nga isuna ti ari isuna ti agranyag. Iso nga tata, dahil lubong tayo, agragragsak, na iso na ti kang runaan nga sagot nga naawat tayo. Normal la ang mga nagaawat tayo ti sagot, na nasaya at launa, inoadda ng sagot kada tayo, agyaman tayo kadakwada, nasaya at mo nang ted tayo, ngano tila pampanunutin namin ti Christmas ka, anya ti maalak, pinagbalin mo nga business ti Christmas, ay delikado da itan. Imbaon mo taapom nga na pan nagkaruling, laanusan nyo, manupay nga rabi iing kayon. After Christmas ka, wow, nakaribandan. Pan na pinagpariban, pinag-business na dagay apo na nga nagkaruling, diya ka muna sinukan niya yun day jay. Kadi jay, give one na saya at na nagregalo tayo. Ngam amuyo kadi,
nga no ni Apo Jesus ti kapapatgan nga sagot kada tayo, anya mo ti kapapatgan nga sagot tayo kanyanan. Agsing-sing petak, Father, mabalimot. Kala ko madakay nga agasawa. Anya ti kapatgan nga sagot nga inted mumot kini asawam. Nilakay ko, Father, dinakpay masangaw, ang kami pa manapan nagmol-mol-mol, napang kay nagmol-mol ka no ka, api sulat ti kapintasan na makapasyar kamot nga mapanagmay di mga, adda ka di anti-mol ka, feeling blessed. Kung nang tumadag iti malakibiyang, sana all. Nilakay ko, dinakpay masangumot nga ipan. Kini bakit mo anya mo, amuy ti kapintasan nga sagot tayo, no sika, dayi katatao tayo. Gala ko man, no si ka, lalaki. Anya, di kapintasan nga isagot mo, dakay nga babae, very demanding kay mo, no daduma, kasla ko maidi, tatawang pa'y gift ko, idi Valentine's, awang pa'y sabong ko, pagan anong nga minta sabong, kunak nga ulitin, day ta makatawon nga inikikan na kati sabong ti karabasa, datalaki rosen nga no naksiten ka na, tinag awang mutten, may mayatan no karabasa ta, indeng-deng mo, sagpawam ti pangkis nga tilapia, di mayatan. Diyek atatao nila kayo mo, diyek dakay nga lalaki, diyek ikarkarigatan nyo, ured na pagkapsutan nyo, agbalin nga responsable nga ama, agbalin nga nalintag nga asawa, kapipintasan nga sagot diyek inaldaw. Kakuna tayo niya sagot tayo kini Apo Diyos, diyek wagas ti panagbiag tayo, intalik na kanyam ta asawam, saya atim nga taraknan, napintas nga panang isublim nga sagot mo kin Apo Jesusen. Napintas mo ta nga, umay mo rigarigalwan, daton-datonan. Superficial, dito ikaw may kaagdatong nga, saya atom nga, inya na ganan. O may regalwan ko mati Apo Jesus, ngam di unag ti balayo ka mo mamara, balbalatongan Si kama nga babayan niya mo tinasaya at nga gift mo, dadta te respeto mang patakder, mang patak ng ti pamilya. Dahil ti the best nga gift tayo. Iti pamilya, at the same time, kini Apo Diyos. Dakay nga anak mo't agbasbasa, karkarigatan nga damamangkin papang yumot nga pagbasaan da kayo, anya kapintasan nga regalyo kadakwada, ipapatim, be responsible enough. Nga mangtungpal day ta nga karim, day tati kapintasan asagot mo kadakwadan. At the same time, sagot mo kini Apo Diyosen. No naikang kati trabaho, kakaasi ka nga nang apply day ta nga trabahom, after how many years nga agtrabaho ka, amin nga biyag mo, complain. Day kapintasan nga regalo mo na kasaya atem, be responsible enough na niya day ayatem day nga trabaho. Day tanti kapintasan nga sa regalo. Dagiti pa nagsisinagot tayo, nagmayat mo, give love on Christmas Day. Nagre-regalo kayo mo't kadagita, katrabaho mo't nagsisinagot kayo, ngam the whole year ka agmiminirdoot kayo, titinangsit. Anya, serbina nga ita, may sa nga aldaw ti Christmas nga nagregalo ka, the whole year, mangrugi no New Year, irugim manan. Taapaya nga min, di kaming katatao tayo kunana, ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, imparangarang na ti kinasiasino na itibitwen. Impari na tilubong nga dadtan ti ayat ti Diyos. Kano aramidan tayo mga responsable di yabiyag tayo, iparparangarang tayo met nga adda Diyos. Babaan di aramid tayo. Ay di pagtrabahuan, na makita da nga responsable ka, adda ayat, adda kinapudno, siya atom ti agtrabaho, mariri na da nga, di panagayat mo ka, dagay kakadwam ken, dagay pagtrabahuam, handa nga mari na nga, adda Diyos, gapuking ka, iparparangarang mo nga adda, Diyos, hantay nga mabalin nga, agbalin nga Diyos na tao tayo. Nila Apo Jesus ti Diyos ken tao nga, mabalin tayo nga iparangarang ti ayat ti Diyos, ti kaadda ti Diyos kada tayo, babaan di aramid tayo. Ay di unag ti balay, pagtaengan ka aruba, nagmayat no makitkita na mariri na da nga, at da Diyos idtoy, gapuking ka. Iso ti silaw ko na, nangarod, iso ti silaw ti lubong, kinagmayat no dagiti tattao ko kung kunada ka, among friend, agyamanak, tapaya, may saka asilaw ti biyag ko. No kumapsutak, papapigsaan nak, nagproblema at tultulungan nak. No baliktad tarupam ka, among friend, si katisip nga ti biyag ka, abaya, agkarautang ka lang arudan, di ka lang agbay-bayad, chismosa ka pay laang.
Imbes nga lumawag gibiyag na kapinasipngot mo iso sa baling at parparangarang mo. Kalada agasawa, imbes nga palawagam ko ginawat kayo, sumipngot nga sumipngot. Nga may mayat no dete uray di pagtaengan ka si katisilaw da parparangarang da da Dios di pagtrabahuan parparangarang da Dios daytan ati the best nga sagot tay kin ni Apo Hesusen. Daytan ati the best nga sagot tayo ti kay gimong tayo. Kunana ang dati ni no hantay nga maawatan dayto yan ibagbaga tayon daytoy title na Epipanya panagparang ti Apo. No hantay nga maawatan nga ibiyag dayto yan kaano ti panagparang na nga rod. Haanen nga umay, haanen nga maiyanak manen. Addan abitun idta nga nakakwadta tangatangen. Pangsursurutan tay nga rod ori ken kala nya day ayam yo nga apan agbirok ti day tay nya kwa day ay ayam yo di nga dapay maitintin nagti kanal kadati pangen ori berberokan tay hantay mabirokanen. Kaano ti panangiparang na nga rod ni Apo ay Jesus ti biyag itat na tibiyag tayo. No the divine message na magkanya tayo, no the tao nga na inaramat na nga imparangarang na ti ayat na king kagaputi may nga tao. You have to thank that person inaramat ni Apo Dios. No the nang-inspire kanyam na minsan nga tao ka nalawagang ka, agyamang ka, nagpara ay imparangarang ti Dios ti ayat na king kababaen day ta nga tao. Mabalin akameng ti pamilya tayo. Mabalin nga katrabahuan tayo, mabalin agayem tayo. Kakaano ti paningi parangarang namat. Hantay nga agbirok ti sabali ang mga parangarangan addatan ni Apo Hesusen kalpasan nga na ibunyag kanya tayon, kalpasan nga na iraman ta iti baginan sino mga parangarangan ti misyon tayon datayon. Tata ni Apo Hesus kang runaan nga regalo nasantuan ako munyon awatem sino ti mangidanon day nga nasantuan ako munyon ti kinasanto ni Apo Hesus kadagiti tattao nga han nga nakimisa no saan nga sika sino ti mangiparangarang nga adda Dios iti kaaruba no hang nga sika nga imawat iti kang runaan sagot. So nga ron nga ti panagbalbaliw ti lubong hantayo ang panunutan nga umay ti Ukraine ken Russia ta bombaan na tayo sa tay mangrug iti kapututan nga barotap na agbaliw ti lubong haan ti panagbalbaliw ti lubong ka mangrugi kanya tay amin saggaysa no mariri nam nga iparparangarang ti Dios ti biag na king ka iparapangarang mo met mission mo met han nga ibaga nga maperpect tayo at tattao tayo met agkara itibkol nagtayo ti basol nga na may mayat no agsubli may mayat no jay uray nakapsot tayo ikarkarigatan tayo na maiparparangarang ni Kristo iti panagbiag tayo anya pa iti beruken tayo dagita artificial nga regregalo nga nauawat tayo wen makatulong simbolo dagita ti ayat ngam ti kapipintasan nga panangiparangarang ti pudpudno nga regalo nga nasaya at nga ayat kedi jay inaldaw diwagas ti panagbiag no kas ano tayo nga makilangan, no kas ano tayo nga agsisinnaranay, no kas ano tayo nga agtitinulong, nya pa'y berukan tayo, ni Kristo dadtan, na iwaras iti lubong no maaramid tayo ito'y, awan ti saludsod tayo, no addawon no awan ni Kristo dito'y lubong, sino umuna nga mangiwaragawag, sika, datayo nga mangawat manen, tinasanto na komunyon, kang runaan asagot.